un homme. J'ai dévêtu les arbres et leurs robes de lune dans la nuit des forêts. J'avais trop d'amertume, trop de fois navigué sous des cieux endormis, des miroirs sans secret, sur l'ivresse océane de soleils assombris, et surtout sous ma peau, aux poils enchevêtrés, j'avais senti des plumes. Leurs pouces insoupçonnés me rongeaient et ce bruit me rendait exécrable. Lorsqu'un soir sur le pont, j'entendis leur appel, eux, les fous de Bassan, aussitôt disparus, stèles au vent brisé, migraient au sanctuaire, et je sentis monter, comme montent des ailes, mon plumage en plein ciel. Je regagnerai terre par la route sacrée, les airs, et j'ai volé. Si loin qu'ils m'en souviennent, j'étais le capitaine quand j'ai quitté le bord. Si loin qu'ils m'en souviennent, j'étais sans éléments avant que ne m'entraînent dans la harpe du vent les milliers de voilures de mon corps ranimé par des coulées d'azur, de ma peau recousue par des flèches d'argent. Alors, je vis sur terre du tronc le fruit naissant, l'écho déshabillé de la vie qui glissait sur moi depuis le jour, sur moi depuis la nuit, sur moi depuis les ailes que mes plumes portaient vers ces forêts précaires. Et près du fruit happé, de l'arbre où méditaient les anges primitifs, j'ai reposé le pied sur la terre où je tremble pour apprendre à marcher. La chevelure. La chevelure vole d'une flamme à l'extrême. Occident de désir pour la tout déployer se pose. Je dirais mourir un diadème vers le front couronné son ancien foyer. Mais sans or, soupirer que cette vive nue, l'initiation du feu toujours intérieur, originalement la seule continue dans le joyeux de l'œil véridique ou rieur, une nudité de héros tendre dit femme, celle qui ne mouvant astre ni feu aux doigts, rien qu'à simplifier avec gloire la femme accomplie par son chef fulgurante l'exploit de semer de rubis le doute qu'elle écorche, ainsi qu'une joyeuse et tutélaire torche. Bientôt je m'en irai vers l'éternel royaume. Et, muse, je te vois prête à m'accompagner. Ta valise est remplie, et ce petit panier qu'on emportait jadis en wagon, moi, je chôme. À quoi bon m'agiter maintenant? 2 œufs durs, une pomme, un flacon de vin rouge robuste suffiront à la halte où l'on se tarabuste avant le terminus dans la blancheur des murs. Ne te hâte donc pas, muse. À quoi bon me suivre? Je n'aurai plus jamais besoin de ton secours. Mes instants désormais comptés sont des plus courts et ne me laisseront pas le loisir de vivre assez pour ébaucher même un simple quatrain. Laisse dans leur tiroir ton nécessaire à rime, ta palette de fard, les pincettes, le lime, à polir un beau verre. J'entends venir le train, et je veux m'en aller, sans larmes ni bagages, en silence.
du moins jusqu'au dernier hoquet. Reste, si tu le veux, planté au bord du quai. Agite ton mouchoir au rythme du tangage qui me balancera sur de rudes essieux, comme au temps où j'allais au devant de mon rêve. Lorsque je t'appelais Béatrice, Laure, Ève, et que je me croyais déjà vivant, essieux. La flamme s'en trouvait tout à coup ranimée, qui n'est plus à présent qu'une vague fumée. Je vais me dissiper dans l'absence de nuit, de jour, de souvenirs, d'espérance, de peine. Mais j'entendrai glisser sous la porte d'ébène 2 vers qui, de mourir, soulageront l'ennui. Anonymes comme le vent dans la ramure de la langue, on dirait que je les écrivis, tant je les ai fait miens dans ce temps où je vis encore, et c'est Paul Jean Toulet qui les murmure. C'est fini, mais quand je serai parmi les réprouvés, j'attendrai de vous quelque chose encore qui pouvait placer entre mes doigts épais un rameau qui m'enlève, très haut au-dessus de la page où comme un pont n'élève, j'ai tracé de mon mieux les mots que vous me souffliez et qu'en dépit des procureurs nouveaux j'ai publié, estimant qu'à toi seul il convient de rester fidèle, comme à son nid chaque printemps retourne l'hirondelle. Ainsi te célébrant ma langue, alors qu'on t'étouffe, t'humiliais comme coupable aussi de ce forfait. Vieillir, ne plus pouvoir avec élan, vigueur, souplesse, entrer dans la danse et garder intacte la noblesse d'allure que le vers accorde même au scélérat. De tous abandonnés, un jour, tu t'évanouiras par les longs chemins de l'oubli, ma belle pauvre vieille, et que pourras-tu me donner? C'est déjà moi qui veille, à présent sur ton ombre au soleil, qui s'éteint, et quand viendra la nuit complète avec le silence éloquent des mondes engloutis, c'est moi, penché vers ton oreille, qui te chuchoterai des mots qu'autrefois tu m'as pris et dont en ce désert muet, les ultimes débris résonneront de plus en plus faiblement dans l'espace, où personne jamais ne relèvera notre trace. Heureux ceux qui croiront alors, dans leur naïveté, parler une langue où survit le mot